The men folk also spend their leisure smoking kaporham or hookah and playing string instrument known as tingtheila. Mayarnaobingna ngavaida khalei Hao Malao ithumna theida lei, kala pheikangra singda khalei kazei, ngkhamda khalei changvei, kala pasi kaji hi leida lei. Zangrāda khalei shanaobing hina tanda katānei. Women in a group would proceed to the field by carrying along the conical basket or tansop and nampho, a raincoat made of date palm leaf. Shanaobingna ngavaida khalei shanvai chanvai, kamo kashan, phangyai kashan, kongsang kashan, tin, kala phungda khalei sop, khorsung, shikhang, khantā, nampho kala kuirong, har apāngli zangda khalei ithumna theikhuida lei. Athumna shanaobingna akhana ngavaida khalei kacharin kazik hi kamo kashannei, Tangkhul hundumwui eina kashok kashannei. Kasan kashan, kala zatnaiye, longphik kashan, langkhi kashan, kala zanrikumda apam ngateiteilila zatkhanā hi, hila sangmida lei. Shokrāda khalei shanao khani hina ithumli makharung hāngchitheihinei. Makharung hi achālakhava ithum apāng eina runglaga ithum ma chithāda zāsāye. Athumna sangda khalei kuirong kala kachao, sikui, songphang, luk kala yamkok hi shichinda. Anina sangda khalei kashan hina kongra kashan kala phangyai kashannei. Kongra kashan hi rikron kashan dala zattāye. Hi shanao san tarākhana kasang kashannei. Phangyai kashan kaji hiva Phunghui Kameo, a goddess of wealth, kajili achon khararbingna kasang kashannei. Achālaga shanaona kasang kashan hi kachum kachā khuksao eina tangda sangrok sāra, sangshokda khalei hi, kala athumna singda khalei otyur saikora hi achālaga shichin kasā otyurbingnei. Avangarābingna mā hamtheilāk eina hammida lei. Achālakhava rā marak kathei, mā maham kathei shanao maleisāmanei. Khantā eina hāngkhaikhuida khorshungli sanglaga, achālaga kharing kharak hithāda okthuisāye, lui vāda, mā rungda hithāda okthuirumsai. Achālakhava khangareo hi saotheila kala shutla eina ithum ngareosāye. Shanao khani shokrāda khalei hina sangda khalei kashan hili khaori kashan kala langkhi kashan, zanriku dala zatnaiye. Hi thangkachida kasang kashan kachon ngasāsai. Anina ithumwui mangāli saotheila kala kashutla khangareo, ngareo chitheida lei. Achālakha ngalā kahui kaji hi leishilāk eina zatnāsāye. Mayarana tingtheila singlaga, kaposham singlaga, taring singlaga ngalā huisai. Marakhali mayarabing hi khor mangthuida huikahai langvaiye. Achālakhava chikathāla zatnaiye. Avangarābingna ngaraimi mamānsai. Zangrāda khalei hi yangmilu, mayara hina achālakhawui. Aruihon ithumna theida khalei huka kathāna, kapor hamda, mei kachi sanglaga, sheilaga, ngalā hithāda vāhuiya, shanaoli khararchan hithāda vāsāya. Awo ayiwui zatkhanā atamli, thikahaiya manglābingli vākathā atam ngavaiya. A soul send-off ritual where all the death of the same year are bid formal farewell. The folk believed that our loved ones dwell within our family for a year until the Thisham rites is performed. They were prepared with food, rice beer, meat, which are thrown at the eastern gate, where the old believed the dead have their exit to the land of the dead. It is performed in the twilight, lighting candlenut tree as torch. On their return, they perform Kathi dance, wearing mourning dresses. Achālakha zatnā kasā athumna shanvai chonvai sangda khalei hi, thili sangkhavai shanvai chonvaina. Ithumna shitsang sāya. Zingkum akha thikahai tharan, ithumwui leikashiyabing mazathuihaila, zingkum akha ringrummeida awo ayibingna shitsang sāya. Chiwui shitkasang athishurda, zingkum akha kakashung eina, Thishamwui phanit mayonda, leikashiyabingli, ithumwui zingshurshongwui ngavaili vākachihomwui hi otsin hi singkaiya. Sāchitheida khalei hi hiwui otsinna. Sangda khalei hi rikron kashanna. Phungda khalei shung kala sopna. Har chā kala meila hi singlaga vākathāna. Sāchitheida khalei katonga hi ithum Tangkhulwui society alungli zatnā kasā saikora hāngchitheida khaleina. Achālakha ngalā kathā kaji hi aman saklāk eina khuisāya. Ngalā khuiura kaji tharan shanaowui shimkhurla ngalāva chili apheina zatda mayarawui shim chili vāthāya. Ithumna chi achālakha kathāda sākhala kaji yangrumsa. Avangarābingna ithumwui sāchitheida khalei kumhei hi ningsanglāk eina haohā eina yangrumda khalei chivang ringphāya. Shokrāda khalei hi ngalā kathā achālakha zatkhanā china. The bride is adorned up in the Kamyo Kachon, also called Raivat Shawl and Seichang Kashan. Unlike other Naga tribes, this shawl is entitled to the wives and daughters of warriors. Tangkhul men have exclusive Raivat shawl, different from the one worn by women. The bride is adorned with khomasim, kongsang, khuishon, naru with bells, zeiting, har, sopkai. Ithumna yangmila achālakha ngalā kathā kayākha mathākhala kaji hi. Chonkhom, also pronounced as Chongkhom, is a bachelor wear. It is most decorative and an identity of an unmarried man. This shawl is given as a gift by the girl to her. This shawl, Chongkhom, is given as a gift by the girl to her lover on the day of their engagement. Ithumna katheili sangda khalei Luirimla theida lei. Luirim or Ruirum is a royal shawl known in different local names as Zairum, Ruirum, Ruirim, Meirum. The word Rui or Lui derived from the word Luichunnao or Ruichunnao, which means citizen in Tangkhul, and Rum or Rim or Rum means gathering of people. Traditionally, people gathered for feasting, for important events hosted by the feaster, the royal, in the performance of ceremonies or rituals. This shawl associated with titles and identity of person's social status. Thangkang is also worn by elderly people with social standings. It is regarded with dignity and respect to the wearer. Shonglakhom is a ladies' harvest shawl. Ithumna hili theida lei, Shonglakhom ranu, Chongkhom ranu, kala Luirim ranu, Thangkang ranu, achālaga zatnā kasā, kala achālaga awo ina ngavai kasā shanchon chi theida lei. Luirim kaji hiya, Zairum dala zatnaiye, Ruirum dala zatnaiye, Ruirim kala Meirum dala zatnaiye. Thangkang kachon hila, khararnaobingna, yaruili khyangkala kahai khararnaobingna khangavai kachonne. Shonglakhom kajipa hiva, shanaowui map kaphā atamli sing kashang kachonne. Shanaobingna, ngalāvabing, shanaobingna zeitingla singda lei ithumna, khomasimla theida lei, Tangkhul alungli zatnālāk kahaiya seichang kashanla sangda lei, shakkazāli, arui rāshungda ithumna zatnāda lei. Hithāda sāda ithumwui Ukhrul Headquarter Unit khare hina, achālaga awo i kathāda okthui sākhala kaji ithumli phei chitheimida lei. Mathālāk kahaiya ithumli performance chitheimi kahai chiwui vang ningshida lei. Kha hina kakup maningne, Ukhrul Headquarter mangazanne. Arui ithumna yangluishitsei, aruihon kathāda zatnāli, yaruina kajipa, kashan kachon kathāda ngavaili, khanuithotbingna kathāda ngavaili lei chila ithum yangrumluishitsei. State wui award samphang kahai kashan akhana, yarui chi yangmilu. Kakhaneli shokrada khalei hina Phalee kashanne. Phalee kashan hi Phalee Shanao Longwui kashanne. Shokrada khalei hina ithumna yangluishitsei, Rose kashan. Kurumbu Ateopi chithumna semkashok. Rose Ningshenli phaningung sāda semkashok Rose kashanne. Yaruina yangmiluishitsei. Ithum Tangkhul shanao, preinao, kala ngalānao makhaila mathā kachangkhatta lei. Ithumwui Tangkhulwui sarila mathā kachangkhatta lei. Shokrali khalei Luingamla kashan. Luingamla kashan hi Ngainganao Kurumbu Wayang Zamthingla RS na phākashokne. Lashio Luingamla Ngaingawui eina, mawon sāthui kahai eina ali phaningung sāda, kala leishi sāda semkashok Luingamla kashanwui suitne. sālākhai kashanna. Ithumna yangngarumsei, kaikhang kahaiya design akha shokrada lei. Tushar ayu phila kashan. Tushar ayu phila kashan kaji hi Tushar Shanao Longna phākashokna. Kashan hi khangayai kashan alungli kazat amarak chiwui eina inspire sākakhuiya kashanna. Tushar Shanao Longwui kashanna. Shokrada khalei hina Aheng Ngarum kashan hoya. Aheng Ngarum kashan hi Toranao Mingthingla Khamrangna phākashokna. Hi Tora Shanao Longwui kashan sāda lei. Ana singda khalei khorei aphor eina kasem handbag hi khorei kashanwui eina khuikashok bag akhana. Ana kashanli khomasimla vaimida lei. Ithumna yangluishitsei, Shirui Lily kashan. Shirui Lily kashan hi, hila Toranao Kuirumva Mingyaophi Khamrangna phākashokna. Kashan hina ithumwui apam mangli samkaphang kala state hiwui state flower sāda khalei Shirui Lily li ali kayākhashi kala masot khami sāda semkashokna. Kashan hila state government na award mikahai kashan akhana. Ana pāngli singda khalei lupā khao hina ung philawui pattern eina semkakhuiya khaona. Shokrada khalei hina Talui kashanna. Talui kashan hi Talui Shanao Longna phākashokna. Ana singda khalei awui paitu hi chomkhongwui aphor eina sākakhui handbag hi singda lei. Aruirui shanao san katongali preinao ngalānao makhaila zatnada khalei paitu akhana, kala sarina, ana ngavaida khalei kashanwui hina khomasim ngalānao kachungkhana kala preinao kachungkhana shichinda lei. Shokrada khalei hina Ruth kashanna. Ruth kashan hi Lamim Phungtharnao Kuirumva K Ruth na phākashokna. Aruihon khanuithot kala khararthot tarākhana machu tarākha eina ngavaida lei. Ruth kashan hi Tangkhulwui sari ayur ayā peida pangkapai kashan akhana. Sangda khalei kongsang kala khomasim kala akuiwui hairpin kathā hila sanglagala sampaisera. Hila Ruth kashan kapamma, kha machu khangatei eina Ruth kashan machu ngateiteida leihaokada ithumwui shokda khalei model pa hina ngavaida khaleila Ruth kashan kapamma, sangda khalei hi kongsang chā kala khomasim kapamma. Khamphā Phungyi kashan kaji hi achālaga Philayo kashan dala shichinsāna. Rarlāk eina achālagawui eina shichin kharā kashan akhana. Kashan hi ayi Ungshimla Zimik, Sirarkhong khuwui eina Tangkhul Shanao Longwui kazip 1955 li shangshakli TNBC wui association na khuikakā competition li award samphang kahai kashan akhana. Award hili ithumna phaningungpai chiya, 1955 atamli lupā 50 misai. Shokrada khalei hina Langdangwui kashanna, hili Tuivila kashan dala zatnaiya, hi Langdang Shanao Longna phākashok kashanna. Yangmiserlu Langdang Shanao Longwui Tuivila kashan. Ithum sari raivathik achon eina mang maningla waistcoat einala sampaiya. Arui model na sangda khalei hi raivatwui pattern eina sākakhui waistcoat kala file cover shichinda lei. Preinao tarākhana office khavāli kala apong ngateiteidali meeting khavālila sangkapai kashan kachon akhana. Shokrada khalei hina khomasim kashanna. Hi awui hi beads eina yeksang kahaiya kashanna. Hi khomashim kashan hi Tashanao Kuirumbo Rebecca Raibingna semkashok kashanna. Kashan hi aruihon pāngthem kathembingna beads, sequins kathā shichinlaga sāngaroka, embroider la sāngarokda lei. Chili ngasoda ana singda khalei kachon, raivat kachon hi beads kala sequins kathā shichinlaga sākakhui kachonla ngavaida lei. Model pa hina wungnao phila eina sākakhui blazer kala handbag singda khaleina. Model na ngavaida khalei hi chongkhom eina semkakhui blazer, ithumna theipaiya kaja coat sangda khaleina. Kala haora eina, haorawui pattern eina semkakhui file cover singda khaleina. Tangkhulwui sari hi ayur chatchat eina ngavaipailākda lei kaji hi ithumna kathei samphangda lei. Shokrāda khalei ngalānaobingna ngavaida khalei hi phila kashanna. Kashan hi aruirui zatnālāk kahai kashan akha ngasāda lei, kala machu tarākha eina semshokda lei. Saikorana machu ngateitei eina shokda khalei wung phila kashan hi yangmilu. Ithumna theipaida lei chiva Tangkhul sari hi machu tarākha eina ngavaipaida lei, mong tarākha eina ngavaipaida lei, ngavaipaida lei. Shokrāda khalei ngalānao kathumna ngavaida khalei hili phila, riksi kashan hoya. Riksi kashan hila wung phila kashan tākam eina ngaraichāda color tarākha eina leida lei. Hila aruirui zatnālāk kahaiya kashan akha ngasāda lei. Yarui saikorana yangmilu, riksi kashan. Ithumna yangkhuihaira phila kashan kala riksi kashan. Shokrāda khalei ngalāva khanina ngavaida khalei phorei kashan kala seichang kashanna. Tangkhulwui alungli hi ngalā kakhamli kala shakazāli ngavai khangarok kashan kachonna. Phorei kashan hi Hunphunnao ayi Suisaphi Shimrahna phākashok kashanna. Awui phākashok original kashan hi green eina red color na. Kha aruiruiva apong tarākha eina, color tarākha eina, machu tarākha eina rakshok ngarok haira. Akhana ngavaida khaleina seichang kashanna, achālakha eina zatnā kharā bridal wear akhana. Seichang kashan hi ithumna theipai kaja, ithumwui chāmmeikap kachi kashan akhana, kala ithumwui alungli zatnāmeikap kachi kashan akhana. Hāngchithei kahai sari katonga hi yaruina yangmiluishitsa. Tangkhulwui sari hi achuk pailākda lei, mathā kachangkhatda lei. shokrada khalei hina rikron kashanna. Rikron kashan hi Teinem khawui eina sākashok kashan akhana. Kashan hi ithumwui rarlāk kahai kashan akhana. Kashan hi rida kala aruila shanaobingna kathi kashanli ngavai ngarokda lei. Yaruina yangmilu, rikron kashan. Hi eina Ukhrul Headquarter wui shanvai chonvai kachithei kupsang haira, yarui saikorana Ukhrul Headquarter vang panglāk eina pāng khemisa. Ithumna yangluishitsa, Teinem Shanao Longwui eina aramli zatnada khalei, kala aramwui shanvai chonvai Teinem Shanao Longwui eina yangrumluishitsa. Kashan hi 1983 to 84 kum Manipur State Sari Ngahanli Teinem Babu Khuirumla S Ningmasaina khuivāda Directorate of Industries, Government of Manipur na State Award to Master Craftsman Award mikahai kashanna. Kala 1985 li Tangkhul Shanao Longna Tangkhul Shanaowui sakthemeithui kajiwui Recognition Certificate of Honour la miya. Phor kashan khangavai tharan, Phorthing kahunga machuna mangāli haiya. Aruihon Tangkhul khanuithotna phangyai kashan hoda lei. Mayarnaona ngavaida khalei sari hi Mahon Ngapao sarina. Malao chili Nei hoya. Kala machikli ngavai pamda khalei chili Vei hoya. Phangyai kashan hi Wungnao Phila achon khararbingna ngavai kasā kashanna. Aruihon khanuithotna Seichang kashan hoda lei. Khararthotli Chongkhong hi yaronnaowui kachon sāsai. Achālakha Teinemwui achon kharar Vinao kaho, Philava hina mathei haoyang atamli Chabuwui azak kala akhon nganālaga thuklāk eina machukkhuida awui apā ali rakshok khami kachonna. Chabuwui azak sāda Chongkhong hiwui pheihuili Chabu phor raksanga. Chiwui vang Chongkhong hi yaronnaowui kachon sāda maholāk eina rakngavaisai. Awo ayi atam eina Teinem yaron ngalāna longshipli ngazekkhuilaga kharei kateo makhaila yaron ngalā kachon sāhaosa da atam chiwui eina aja rāshungda katongana ngavaida lei. Khararthot eina thuida khanuithot rāshungda Teinemli makhamthang ngalāvana mayarali Chongkhong hi ngavaimiya. Rikron kashan, kashan hiwui alungli kazanga, kachara machu chili, kazika machu eina, kahunga machu rikronda sākasangwui vang. chi ngalāvana khangavai kachonna, maha atamlila shanaobingna kashung sādala mā khangavaiya. Kashan chili chingkor kashan hoya, shanaobingna atam kachida khangavai kashanna. Khararthotwui mayarnaona maha atamli ngavai kasā malaona, malao hiwui aming Sengkhan hoya. Langkhi kashan. Langkhi kashan hi naoshinaobing kala ayi kasārnaobingna ngavai kasā kashanna. Kala kashan hi achālakha ngalā hāngsang khami pāvali ngalāvana hāngkhami man sāda langkhi kashan hi misai ji. Aruithotli Teinem Shanao Longna uniform sāda shanao kazipli rāngavaida lei. Sakhong kachon. Kachon hi machu kasu, kazika eina akhong kakhongwui vang sakhong kahona. Kachon hi lengmei kasāli shichinda mā phungvaiya, kala shanaobingna kachon sādala ngavaiya. Iramna yirum kaho kachon hi gaharnaowui kachonna, kala wungnaobingna horei kazang ngavaisai. Kachon hi amalak shinina, Tangkhulna haora hoya. Kashan hili ngahui kashan hoya. Hi naoshinaobing, kasārnaobingna ngavaisai. Kala leiyor kashanla sāvaisai. Kongra kashan hi Rikron kashanwui eina aphor raksanglaga khanuithotna modify sākakhui kashanna. Hi shanao katongana ngavai kapai kashanna. Kachon hili phingu kachon hoya. Chizang kasāli shanaobingna ngavaisaiya, kala laa khanganuilila ngavaiya. Shanaobingna khangavai kashanna. Kachon hili thangkang kachon hoya. Hi khararnao mirar kashung kahaibingna khangavai kachonna. Kala arehavana awovali chonlan kasā kachonna. Kachon hiwui amala tharuka. Khuilam hi rālāk kahai shanaowui sarina. Matailāk eina shanaobingna phanit phanao kasāli ngavaisāya. Khararthotna kashan hili seichang kashan hosai. Aruihon khanuithotna khor kashan hodalei. Hi shanao katongana khavai kapai kashanna. Kachon hili S Ningmasai kachon hoya. Teinem Women Society Platinum Jubilee 2017 khamayonli S Ningmasaina Women Society haophokkhami. Kala first chairperson, district level weaving instructor, Teinem Weaving Center wui founder chili lāngda Manipur wui alungli sakkathemwui state award samphang kahaiwui vang khayāshida kala leishida phaningungching khavai Teinem Women Society na rakshoklaga release sākahai kachonna. Laochang hi mayarnaona thang kachida shichin kasā malaona. Kachon hili khapsang kachon hoya, kala awo kasārnaobingna ngavaiya. Kachon hi amala tharuka. Jubilee kashan. Teinem Shanao Longna 1985 to 2009 Silver Jubilee khamayonli memory sākhavai designer wear kashan eina chuni hi rakashokna. Chiwui vang kashan hili Teinem Jubilee kashan hoya. Kala TSL na 2011 kum recognize sākahai eina ngasoda Teinem shanaobingwui azak sāda katongana ngavaidalei. Yarkhok kachon, thuikahai August tarik 30, 2014 li, Tangkhul Naga Longna makhokmi sāda, yurwui otshotwui vang, peaceful rally kazatli, iramwui yarkhok khani, late Mr. Mayopam Ramror kala late Mr. Ramkashing Vashi anina, yur ngalei ngākmida manglā chigatmi kahai chiwui vang, memory sāda kachon hi late Ramkashingwui avava, Mrs. Ningsemla Vashina semkashokna, chiwui vang yarkhok kachon kahona, Teinem Shanao Long kala TSL na recognize sāda shichinphok haira. Hithāda khararthotna saklāk eina, kala chotlāk eina semshok, rakshok kahai, shanglāk kahaiya ngashan sāri, shanpai chonpai hi, ithum khanuithotbingnala mashimān ngasakla leingasakchingsa. Yarui saikorana chingri eina yangkhamiwui vang ningshilāk haira. Yangrui Kashan hoya. Kashan hi 1950 li Mister Rungsung Rungyona Miss Maiphailali hāshanada kashinao eina ngavai kasā kashan chi kahaka eina ngavai khavai rakshok khangasak kashanna. Kashan hiwui parili kazik eina kajar khamanā chi tharik vānaowui ameikhungwui yangkhuilaga rākasangna. Hili Hungpa Khunao tui eina Herkhung hoi. Kashan hi awunga shi kayāngli rākhaoda Yangrui Kashan kahona. Shokrāda khalei kashan hili Pinglu Kashan hoi. Kashan hi Miss Mungshimna Hungyona 1920 Tharao kachāngli semkashok kashanna. Pinglu Kashanwui kakhalatva Vat Kajar Kashan kajina. Kashan hili Hāshanu kaho kashanna. Kashan hi Miss Kongphungla Hungyona 1924 Takarama kachāngli rākashok kashanna. Atam chitharanli vat eina shiri kakhui kazaira kajarmang leisāhaoda machu khangatei onkhavai iram Hungpa Khunao tui eina lungpong chiwui akor chi hanglaga machu kahung chili rulaga kazaira kahung shokngasaka. Heringi pong hiwui eina yellow machu kazaira rushoka. Kalangthui pong akorwui eina kazik machu rushoka. Kazaira hibing hi ngarumlaga Hāshanu hi rākashokna. Achālakha khararthotli kashan kashi eina hithāda ngavaisai. Iram tui eina kashan hili Hāshanu hoya. Shokrāda khalei kashan hili Yangrui Rakhung hoya. Kashan hi Hāshanu eina Yangrui manatlaga rākashok kashanna. Kashan hi Hungpa Khunao Centenary shākhana, chiwui zingkum shākha kakashungwui kakhalatna, kala kashan chili raksang kahai pheisik khani chi Vareshi haophok khare khani chiya Mr. Inchishung Hungyo eina Mr. Raheileng Keishing aniwui azat sāda rākazangna, kala pheisik khaniwui ngachaili khanhaida khalei yellow, red, green hiwui kakhalatna, avāva, anaomayara kala Manglā Kathara kachina. Chiwui thichangli shokfa khor 13 raksanghaida khalei hiwui kakhalatna, 1924 li mi 13 rākahikwui kakhalatna. Shanvai chonvai hi Bungpa khanao khali shanvai chonvaina, saikorali ningshilāk haira. Hi eina ajawui shanvai chonvai khangayan hi kupsanghaora. Tangkhulwui sari mathā kachangkhatta lei, shāng kachangkhatta lei, shanao longling ngasunlaga,